So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata, so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata, so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အကျိုးပါကကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ယုတ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဃာတဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā, sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo utsirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo utsirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo utsirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā, bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo utsirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဂန္တဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရားဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ဂုမ္မန်း၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo utsirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā, sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo utsirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā, vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo utsirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho utsirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā, lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo utsirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo utsirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā, satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo utsirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo utsirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā, bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo utsirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā, lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo utsirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho utsirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo sirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo sirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo sirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်တော်ဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ပုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သကြားဗြဟ္မာ၊ အသုရာယမ၊ နဂါးဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်နေကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo sirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo sirapākāro so bhagavā itipi lokavidū so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā. Bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū. Lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato. Sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. Satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho. Sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho. Buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ. Arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā. Bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်တော်ဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ပုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရားဗြဟ္မာ၊ အသုရာယမ၊ နဂါးဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ကြီး တပတိမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှအမျှအမျှ ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, Lokavidū vadado bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Piṭṭhamo vajirappākāro so itipi lokavidū so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saṭṭhamo vajirappākāro so itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirappākāro so itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirappākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirappākāro so bhagavā itipi bhagavā so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirappākāro so itipi lokavidū so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirappākāro so bhagavā itipi sugato so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saṭṭhamo vajirappākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirappākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirappākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirappākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirappākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirappākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirappākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်တော်ရစေသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ပုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရားဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မဏ်၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā, sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā, vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā, lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā, satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā, bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā, lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā, vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā, satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā, sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā, bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ယုတ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဂန္တဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သိကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မဏ်၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လီကုန်သော ဝေနေများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဂန္တုဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရားဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မဏ်၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata, so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ tirasā namāmi. Saddhammo sirapākāro so vā itipi anuttaro purisadammasārathi. So vā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ tirasā namāmi. Tatiyo sirapākāro so vā itipi vijjācaraṇasampanno. So vā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ tirasā namāmi. Sattamo sirapākāro so vā itipi satthā devamanussānaṃ. So vā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ tirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro so vā itipi sammāsambuddho. So vā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ tirasā namāmi. Aṭṭhamo sirapākāro so vā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ tirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so vā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ tirasā namāmi. Navamo sirapākāro so vā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဂန္တုဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရားဗြဟ္မာ၊ အသုရာယမ၊ နဂါးဂဠုန်၊ ကုမ္မံရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်၊ ယတပတိမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo sirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo sirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi buddho. To bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata to bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Namo vajirapākāro to bhagavā itipi bhagavā. To bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata to bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro to bhagavā itipi lokavidū. To bhagavā itipi sugato, sugato vata to bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro to bhagavā itipi sugato. To bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata to bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. To bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata to bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. To bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata to bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. To bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata to bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro to bhagavā itipi sammāsambuddho. To bhagavā itipi buddho, buddho vata to bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi buddho. To bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata to bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi arahaṃ. To bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata to bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro to bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရားဗြဟ္မာ၊ အသုရာယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်၊ ယတပတိမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။